Tapaho ma amang inang asa tamulai acarata martang yang mahita di bagasan roha tabe. Amin. Marede mahita. Puji ma di mana Nadi antara puji dewata Kasih lalu kami Maluku Tuhan Puji ma di mana Nadi antara puji dewata Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tunopa langi dohot tanoon. Amin. Songono donina Tuhan Jahoba, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma namanodangi ho, jala hamuliau ni Jahoba besar di atasmu, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala di joho hami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todimna badiai mahami, asalam gadaha porsion nami, jala asalam badia parange nami. Unang marlidang binahen di portibion, asa saat hami rab dohot akan porsia di guarmu, Tuhan ngeluan na sora suda, marhite anakmu hahulung. Asap
mangihon hamuma patik ni debata na tersurat di 2 Korintus 10 tolu ayat 10 sada. Ope ale akadongan sai lasma rohamuna sai olo mahamu patoguon jala apoan sada ma pikiran muna radoti hamuma damei asa didongani debata parholong roha jala pardamei di hamu idosan atong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tatopoti madusa tanagudangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suhatu dosan pardenggan basa doho jala ro di saliling nileleng na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot aga dosa nami. Ai jojo do hami mardosa marado poko jala jojo do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songon sitong na mangulu waunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro hakumida hamatean ni parjahat. Nalomodoro hakumida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Asa ngapon madi debatana di gicang. Amin. Sai las troa
epistel di miguta sadirion, ima natar surat di pesalmen 40, mamuka sian ayat sada sarro di ayat onom. Margati soring mahita majaha hamima parjolo. Puji-pujian marningot panupahion ni debata, edde sian si David. Jala dienet ahu tu gijang sian godung halonongan, siat dore na pilhot, jala di pajongjong totu tu atas ni dolok batu, marsi hohot laka-lakaku di bahen. Martua mabawa nama bahen Jehovah haposanna, jalana soolo marbalik payuton si gijang rohai, aka na paula-ula gabus. Ido saat namar tangiang mahita, martua doakan atu mangyun hatani di bata, jala nau peopsa. Amen. Parasiro hado Jehovah di bata, parasiro hado Jehovah di bata, parasiro hado Jehovah di bata, parasiro hamanang kitahon. Pardingkan basado tuata di bata, pardingkan basado tuata di bata, pardingkan basado tuata di bata, pardingkan basa manang kitahon. Taha tidakon maha porsiotai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tuno palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinibon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, adorang soabuan. Ido tuhata na tumaon na birnit di pangumani silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banotoro deng ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahu dul tu siamun dia bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani halak Kristen akan na badia. Dohot dihasan dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosok daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigi matikting. Shalom Abang Inang. Shalom. Tabi gama tikting di minggu tas sadirion. Na parjolo guar minggu dohot topik di minggu. Guar di minggu tas sadarion ima minggu parjolo. Dung rapi panias dohot topik di minggu disuruh maka tidak kon hata di bata. Paduahon
sosial huria. Di minggu sadarion pasahat sosial huria tado songon dalata mangurupi dongata na di bagasan Parsaiton. Tapasat mai di bagasan Lasni Roha marhiti amplop sosial tu potina pinarade ni huria di pitu masuk dung sidung parmingguon. Petuluhon parmingguon sekolah minggu. Parmingguon ni sekolah minggu mardalan songon nasomal mamuka hari minggu naro tanggal 10 Januari tahun 2025 pukul 8 waktu Indonesia Barat. Tasosoi ma akka yana kota mandohoti parmingguoni. Paupaton serah terima dan pisah sambut preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Di minggu sadarion di Patupa do serah terima dan pisah sambut preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh Sian Amata Pendeta Henry Napitupulu MTH tu Amata Pendeta Suwandi Sinambela Sarjana Teologia dan Master Psikologi di HKBP Sudirman Medan. Palimahon ruas na pindah mamuka minggu sadarion nunga pindah huria keluarga Amata Pendeta Dr. Halomwan Marpaung Master Psikologi dot inata Suryati Boru Simanjuntak dohot 2 halak yanakon nasida ruasian sektor opat keluarga pindah huria tu HKBP Tapahan Resort Tapahan Distrik Sapusada Toba Hasundutan. Ponopon ruas na mending. Na di hari Kamis tanggal 10 Januari 2024 nunga maruju ngolu inata Ermas Boru Tambun ruas yang sektor pitu tutup umur 70 tahun. Tuata mana mangapuli keluarga na ditinggalhon. B. Nah di hari Jumat di tanggal 10 Januari 2024 nunga marujung ngolu amata sabam halomwan pasaribu na hina buluhan ni inata Naomi Sabta Sari Boru Situmurang ruas yang sektor sada tutup umur 54 tahun tuatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon. Papituhon penerimaan guru sekolah minggu dibuka huriat tado penerimaan guru sekolah minggu HKBP Cintadamai dot syarat a narade mamelehon dirina mangula di tonga-tongani dana sekolah minggu huria b si turun pangalahona dan hasurahan ringgas marminggu dot tu parpunguan dot nama ngulahon ulaon par huriaon c namu tikna umur 18 tahun jalan naung maka tidak kon hapor siaon d saya boy na berpendidikan keguruan jala adong pangutisionna taringot tu perkembangan ni pikiran emosi dot pamatang ni dana sekolah minggu dot proses belajar. Alani dia kana naing mendaftar, boima mendaftar tu ketua dewan koinonia ima amata situa pebar simbolon manang tun sitia ganup sektor nabi. Pawaluhon parhalado manang ruas namar sahid manang pemulion. Bola sadahar adurjon miako boru sibangun song manang opung Margaret. Inganan perawatan di rumah sakit Bude Tamrin sian sektor 5. Pasiahon selamat ulang tahun. Sude parahalado do ruas ni huriat HKBP Cintadamai Resort Cintadamai. Pasaton selamat ulang tahun. Hatu tubuh dot parbagason tuhamu saluhut parhalado dot ruas ni huria mulai tanggal 6 Januari 2025 satu tanggal 12 Januari 2025 sadarion. Saya diramoti Tuhan Tuhan tamahamu dilehon gajang ni umur
jala tuata mana mamasu-masu hamu marhite pasu-pasu partondion nang pardagingon di akka ulaun una. Jumlahna 30 syahla na parjolo manuara pe situmiang tanggal lahir 10 Januari 1941, umur 84 tahun, sian sektor 10, dan terakhir parpudi Sophie Eliana Ringo, tanggal lahir 10 Januari tahun 2024, umur 1 tahun, sian sektor 4. Saya diramati tuata mahamu, saya di luar gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu, dia ka ulamuna. Hatani tuata mandok di Pesalmen 10 ayat 12. Saya parwahai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohani bisuk kami. Songoni matik ting di minggu tang sadarion. Shalom. Shalom. Marede mahita huhut papung upelian. Kita
martangi yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan Yesus. Namanadda hadirion nami ganup marsada-sada. Disodohami lau mamuji pasangapon ho ditongani bagasmon ali Tuhan. Dibaheni nung ngamared di pujian hami tu adupanmu. Hupasahat hami tangyang nami doho roha hamoleteon nami tu adupanmu nabadiay. Dibaheni lau majalo hata hanguluan nasian hoi hami. Ukap mapitu ni partodion nami. Asaboy tarjalo hami barita nauli na naik tangi honon nami. Pinuji mahose sa jumulo dosa nami. Di bagasan Kristus Tuhan nami. Martangia kami tu adupanmu nabadiay. Amin. Hurian itu hata di damang dohod dainang nang saluhut na ka naposo. Sialom madita saluhut na. Selamat hari Minggu. Mauliate ma, songon na semangat do pehita. Hata nitu hata dihita di Minggu parjolo dung Epipanias. Manang di hapapatar ni ulaun nitu hata Tuhan Yesus. Imana tersubat di buku ulaun ni apostel di bidualu. Mamuka maisian ayat 14 sahatu ayat 25. Songonon madidok disi dalam bahasa Indonesia ketika rasul-rasul di Yerusalem mendengar bahwa tanah Samaria telah menerima firman Allah, mereka mengutus Petrus dan Yohanes ke situ. Setibanya di situ kedua rasul itu berdoa supaya orang-orang Samaria itu beroleh Roh Kudus, sebab Roh Kudus belum turun di atas seorang pun di antara mereka, karena mereka hanya dibaptis dalam nama Tuhan Yesus. Kemudian keduanya menumpangkan tangan di atas mereka, lalu mereka menerima Roh Kudus. Ketika Simon melihat bahwa pemberian Roh Kudus terjadi oleh karena rasul-rasul itu menumpangkan tangannya, ia menawarkan uang kepada mereka serta berkata, "Berikanlah juga kepadaku kuasa itu, supaya jika aku menumpangkan tanganku di atas seseorang, ia boleh menerima Roh Kudus." Tetapi Petrus berkata kepadanya, "Binasalah kiranya uangmu itu bersama dengan engkau, karena engkau menyangka bahwa engkau dapat membeli karunia Allah dengan uang. Tidak ada bagian atau hakmu dalam perkara ini, sebab hatimu tidak lurus di hadapan Allah. Jadi bertobatlah dari kejahatanmu ini dan berdoalah kepada Tuhan supaya ia mengampuni niat hatimu ini. Sebab kulihat bahwa hatimu telah seperti empedu yang pahit dan terjerat dalam kejahatan." Jawab Simon, "Hendaklah kamu berdoa untuk aku kepada Tuhan, supaya kepadaku jangan kiranya terjadi segala apa yang telah kamu katakan itu." Setelah keduanya bersaksi dan memberitakan firman Tuhan, kembalilah mereka ke Yerusalem, dan dalam perjalanannya itu mereka memberitakan Injil dalam banyak kampung di Samaria. Demikian dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Batak, alai dung dibege akka apostel na di Jerusalem, naung di jalo halak Samariai hatani debata, disuruh nasida masih Petrus dohot si Yohanes manopot nasida. Tuat manasida ditangyakon ma akadongani asa di jalo tod di perbadia. Aidang dope songgop tod di manang tu isay nasida asal tardidido nasida tu bagasan guar ni Tuhan Yesus. Jadi mga pihot tangan ma aposteli tu nasida gabi di jalo ma tod di perbadia.
Alay dong di ida si Simon akka apostoli, mangalihon to di perbadia, marhite siyan na mga pehotangan, Roma iba na mabuan hepeng tunasida, di dokma, lehon hamuma huaso si songoni, nang tuaw, asa majalo to di perbadia, halak iya huapehon tangakku tu ibana. Alay di dok si Petrus mamado ibana, mago maho, rap dohot perakmi, ay diripuho, tartuhor silehon-lehon ni debata, marhite hepeng, dang parjabar manang partuhap ho di hataon, ay dang nabonar roham, maradopon debata, ipe pauba maroham siyan hajahaton mi, dungi pangido matutuhani, ang giat tarsesa, tahi-tahi ni roham, ay huidado roham di bagasan po gunapet ni ihotan ni hageduhon. Alay ni nasi Simon ima mangalusi tangyakon hamuma au tutuhani. Asa unang songgop tuaw na nidok munay. Asa dong dihatidakon jala dihatahon hatani tuhani. Mulak maanggona sida tu Jerusalem. Laos di baritahon dope barita nauli. Di torop huta na diluat Samaria imayanggo sahatna. Hurian itu hata Jesus dihitanahin na holongan na. Semangat do bahita no ngati amang inang alabuha alanunga patar hamuliaon ni tuhata Tuhan Yesus naung rotu portibion jalata pestaho ni di bagasan pesta Natal. Manang marhite pesta hatutubon ni tuhata Yesus. Ido na binaritahon niya kanaposo ni Tuhani. Songon goar ni topik ni mingguta. Disuruh makatidakon hatani debata. Diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Karena kita lihat di daerah Samaria atau di luar Samaria masih banyak penyembahan berhala. Masih banyak orang yang melakukan kejahatan. Masih banyak orang yang pergi ke dukun. Masih banyak orang yang menyembah. Yaitu artinya yang memberitakan Injil. Misalnya kalau pada waktu itu Paulus memberitakan Injil setelah pengutusan hamba-hamba Tuhan. Godangdo nama muji si Paulus. Alay bodo si Paulus madok. Kami yang menanam tetapi yang memberikan pertumbuhan nang akan aposo ni debata maparitahon barita nauli alay yang guna mangalehon pertumbuhan iman na mangalehon paso-paso holan tuhata Tuhan Yesus do. Taidama taringot tu pelayanan nang niulan ni si Simon. Si Simon berbeda dengan si Petrus sisian itu hatta Tuhan Yesus. Nunga godang di baritahon ibana taringot tu Tuhan Yesus alai dihilala ibana boy ibana panguluhon jolma sian namate. Jadi gabi dibahin ibana songon sada tiga-tiga namar barita naulii. Gabi godang ma di jalo ibana aka uang manak sinamot pada waktu itu. Alai di ida si Johannes dohot si Petrus do ulaw ni si Simoni. Bah, lebih hebat do pepelayanan ni halakon. Ala si Johannes dohot si Petrus ima naposo ni debata, na botul-botul mabaritahon harajaw ni debata, makatidakon mamaritahon barita haluaw ni. Jadi pamaritahon ni si Petrus dohot si Johannes melonung nga ditanda Tuhan Yesus, jangan lagi dicampur baur kehidupan duniawi, kehidupan daging dengan kehidupan yang dari surgawi. Alay natay da dison, boy do,
jolmai gudang Porsia tutu si Simon jalaboy do itar jaloroha ala pada saati masih Kristen mula-mula naboy majalo taringo tu hatani debata naolo dope muba-uba na sida sedakat di partikia tahun jojo dope hita olo muba-uba ngataha Porsia Tuhan Yesus alai jojo dope hita lari siadalan hasitongan ni debata. Adong do sada keluarga tagwari merupani naung mangulu ibana di bagasan barita nauli. Di guari may parhalado kecil di tonga-tonga ni Horia. Boy do ibana mangulahon songon naniulahon ni si Simoni. Adong do sada keluarga songon ni diulahon ibana do namar Tuhan. Alay dipakai ibana do hipnotis keduniawian di bagasan parnguluan na nang penang mangulo ibana di bagasan barita nauli pola do di ototoy sada keluarga sahat tu na habis keluargay alay burjudo keluarga na ni ototoan nay na di hipnotis nay di boto ibana do dosay alay ala mangulo ibana di ngulu hadagingon pola 150 juta misalnya habis dihorus ibana ima ala dipakai ibana hanguluan hagogoon na ditanoon boy ditarik ibanay alay taida ma dung manguna to dini debata di bagasan nguluna dihilala ibana dosa do hapay ngamar dosa au dopak na hubuati dopak Tuhani manang dopak to di perbadia. Ada penyesalan di dalam hidupnya. Allah tung marsahit posado ibana. Dialami ibana do hamaoloni. Ai godang do ditipu ibana jolma. Alay lobi sian na ditipunay. Rotu bagasan nguluna. Pola sahatu nasuboy ibana mangalakahos si majojana. Pola dihilala ibana di dia do Tuhan na husobay. Di dia do Tuhan na hulului nung ahungati dakon ibana di surau marbarita nauli pola do sahatu si alay natakas taida molo manguna do todi ni Tuhani di bagasan ngulu ni jolma si songoni di sima ibana taruli di bagasan hata ni Tuhani ada pertobatan ay memang diha lomohot Tuhani do jolma na mangulu di bagasan pertobatan. Taida do nang nabi-nabi tahun ni si Simoni. Taboto do daerah luat Samaria. Ima inganan ni halak si Pilibegu. So naurukot sinaknani. Adong di si panobaw tu ganaganaan. Adong di si panobaw tu debata na so tinada na sida. Alay tadahamu ma debata di na marbarita nauli Apostel Paulus di Aeropagus. Songon bait ala manang gareja na tatada sinuaingon. Di hamumulak ni parjahati itu madikodalan na asa mangulu ibana. Diwasahon ibana doi dohot takas di bagasan nguluna. Hurian na hinahulungan ni Tuhata. Taida mamarhite-hite barita nauli. Alaboy di pangulo ibana nakin namati gabi mangulu. Ikon hubain songon na binahin ni Tuhan Yesus si mati Tuhan Yesus. Dung tolwari ibana mate gabi mangulu muse. Ujung na di jalo ibana mahepeng bola adong namarsahit. Boy di pamalum ibana adong namate di pangulo ibana. Majalo sisip ma ibana siya ni manang nahepeng. Manang nasinamot. Gabi gudang madihilala ibana. Pamujion tu ibana. Natakas alay di siman na di tegor manang na di sapa. Si Petrus madok tu ibana. Asa dang marhuaso hanguluan na pinasahat ni ibanay. Alay ise do nagumogo nunga di do nakidayat 20. Mago maho rap dohot perapmi. Ay diri puho tartuhor silehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Jadi molo taida di bagasan parnguluot tahamu kaamanami dohot inanami. Molo nunga mangulu itahape di bagasan barita nauli. Naing matoktong hita marhapor siyaon tutuhan Yesus. Ay nunga patar hamuliaw nay songon guar ni minggu ta minggu epipanyasi.
Jala taida do nang gabi godang hala Kristeni ay di kitar di Jerusalem pola tolu ribu halak tabba muse laos dohot ma nang sahatu hakabipe cinta damayon naing marparbue di bagasan ngulut tahatan itu hatan atajaloy dada naing holan pamurusak kita ay hita bolo tapuday anak kota tangi hojo begejo ula hojo unang pamasok siyan parsiamun di haluar hoko siyan parbinigan mo parhabirang say talo ko dosongoni tuaka anak kota molo tahilalahi bahibadang ditangihon akay anak kota ibihita manangihon hatan itu hatay alay say tasosoy do na sida toktong naing mangolu di bagasan barita nauli ay hagugoon ni debatado barita nauli tuaka na makanguluhotsa tuaka na majalo di bagasan pardalanan ni nguluna molotod di parbadia hape na maringanan di bagasan hita gabe boydo dohot sonang hita mardalan di bagasan pardalanan ni nguluta marhite-hite omma hita na hinahulungan ni Tuhan Jesus Kristus dihita hamwa kaamanami dohot inanami molo taperiksa buku detay godang do taringo tu to di perbadia ala to di perbadia do na mangajari hita ton di misay tong payan diawon hinokop mi say tadok kodoy asa to di nilibata maringa di bagasan hita moloton di perbadia hape na mangajari hita sa itapangido doi alay di ari Pentakosta muse tondi pangajari tondi na madongani hita di saluhut na pardalanan ni nguluta dada pakyo tabe todi haportibion alay todi na toktong manahan ido na tahanguluhon di bagasan parngulota di bahay ni marhite-hite hatani debata hamwa kaamanami dohot inanami nang saluhut na hita naing do gabi parjabar hita hape di dokon si Johannes nakidohot si Petrus dang parjabar manang partohap ho di hataon ay dang nabonar roham maradopon debata ise do si bota roha hamwa kaamanami dohot inanami horatu hatay do si bota roha ise do si jaha pikirataon hamwa kaamanami dohot inanami horatu hatta Jesus ido si jaha pikirata manang narwa peta pikiri, manang nadinggan peta pikiri, manang namangulu hita di bagasan hepeng nadingulu na ditanoon. Di boto tuhat taydo saluhut na pardalanan ni nguluta. On mahatan itu hatta mangajari hita nuain. Ala nunga tardaptar hita tuharajaon ni debata marhite-hite padi dioni dang dohonot tabi. Dakutad da Jesus ido pe di bagasan nguluta dang dohonot ta sisongoni. Alay hita nuaing naung di bagas joroon. Asing majo poso-poso na barutubo. Mulai siya danak na memet. Arong bangku tuluan nuaing. Arong na memet si. Nung nga tadaptar honi. Tuharajaon ni debata. Asa partohap hita. Di naung pinarade ni Tuhan Jesus Kristus. Molo songonido. Pangajarion ni Tuhatay di hita. Daputan, hanguluan, parbinotuan, mahita. Jala, toktong, taruli hita, dia ka nadenggan. Jadi, mono tajalo hapeto di nilibata jala nung tardaptar hita di harajaw nilibata. Tabolokon ma akar rohana jahati. Ida benedetay, bolokon siyan rohami. Alay. Alay na siyan Tuhani ramoti masude. Tabodo na mga ramoti siya tuhatay hamo kaamanami doot inanami. Moloholan ngulu hadagingon na ditanoon. Sursar do pikirata. Moloholan na ditanoon do hapit apikiri. Segadang cukup daksay. Sa diagudak petasari di bagasan parngulot ta si ganupari. Tongdo hapidaksay alaha. Mga sahod dagi kita. Mga sahon pikiratay hita. Mga sahon botohon hita.
Jadi di sido na lokona dalan tu si poholon ikon bolusod do parapat. Unang mamangasahob botohon alay tapajonok matutuhani dungi pajonohon na matuhita. Ido di buku pajonok tayate pajonok hamu matude bata dungi pajonokon na matuhamu. Jakobus 4 ayat 22. Marhite-hite hatan itu hatan waing molo dipodai hitan waing hamu kaamanami dohot inanami. Saitiru Tuhan Yesusi nang roho mo ko po udu ni ayat 45 nakin ayat 5 di 242 detay. Di bahini nang parjabar doho amang, nang parjabar doho inang, nang parjabar do na posobulong doho danak harajaw ni debata. Ido nang parjabar do hita asa toktong hita mangolo di bagasan haporsiaon halabohod dohot hamanison labok. Unang manakin nung nga di gobarhon ay huida doruham di bagasan pogu napait ni ihotan ni hageduhon. Jadi nakpedi ko tawag kita hamak kaamanami dohot inanami gudang do pinamangulahon songoni. Nakpenang di kota Medan kita. Gabi usi pilibigwad do kadang na di kota na di Medan na di Jakarta. Alay sa unang marong dihita ante songoni ati. Songon cinta damai ima, songon huriyat ima. Cinta damay, toktong mardamay, toktong mangulu di bagasan ha, persyaon. Mangulu di bagasan holong ni roha. Asa tarpaso-paso sa luhut na kaya nakotay sa luhut na di bagasan pardalanan ni nguluta. Molosongonita dok, gabi, dohonon na matuhita. Asa dong dihatidakon hatan itu hani. Mulak maangko na sida tu Jerusalem. Mulak tu dia dohita hamak kaamanami dohot inanami. Molo nunga Persia hita, mulak tu debata, mulak tu Jerusalem na baru, ima hasonangan si saliling-nililing na naong naradena diaka na Persia. Tu sido hita nuang ditogo-togo marhite-hite barita na ulyon. Alani toktong mahita, mangulahon na hinalomohon ni rohani Tuhani. Amen, martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nung nga taruli hami di barita na uli tongon di bagasan minggum sa daryon. Alani pasu-pasu mahami Tuhan. Naong marsar dohoto marhite-hite hatam na badiyay. Sayo nang songon haporsyaon ni si Simoni hami Tuhan. Hujalo hami hanguluan na ditanoon. Hujalo hami ima hanguluan na siya tod di perbadia. Alay molo hujalo hami hanguluan na siya tanoon. Alani pamasu-masuon mo may di hami. Unang gabi, manoba, hanguluan na ditanoon behami, alay manoba Tuhan Yesus Kristus, nang road to Portibion. Alani marbarita na uli mahami, huhanguluhon hami may diganup keluarga nami, secara pribadi marsada-sada, mangulu mahami toktong, di bagasan lomo ni Roham. Tanya konon nami do na di bagasan parsahiton, lehon hamalumon ni sahit, nardi rumah sakit dohot akan na di bagas na sidabi. Topot jala dulu mana sida Tuhan, asa dapotan, las ni roha na sida marhiti hamalumoni. Na di bagasan parukilon buas ni Huryam, hakabipe cinta damay, 2 keluarga Tuhan. Tongon di bagasan saminggon, mga dopi parukilon. Tongos matod di pangapul di nasida Tuhan, asa tumibu malum, jala unang marukil sida di bahin arsak ni roha na rotu tonga-tonga ni keluarga nasida. Alay tarapul manasida alani hatam, na margugoyhon na sida, jala pa'y baru matoktong, tod di na marsahala, di bagasan ngulo na sida. Ali Tuhan Jesus Tuhan nami, tangyak konon nami doon ang akayanak kon nami na maimet. Ibur-ibur magodang manasida, na marsiko lape, toktong lehon biso ng hapistaran, akayanak kon si Javier Riho manasida Tuhan. Unang tarihutihut diya kahanguluan na ditanoon, molo hanguluan na ditanoon do hupakihami, nalahomago do hami, alay molo hanguluan si saliling-nililing na hupiap hami, ima jabar niyak ka na Persea. Pasada maparhalado, doho ruas ni Huryam manobaho Tuhan. Di bagasan parngulon nami si Ganupari, songon hala Kristen hami di Sadok Portibion. Secara khusus nuaing di Huryam, hakabipi cinta damion. Lampabur juma saluhu na Tuhan, marsar doho to marhiti-hiti hatam. Taruli makayanak kon nami idiak kanadinggan, diak kacita-cita, diak kanaung tolhas akacita-cita niyak kayanak kon nami. Mangulo matoktong na sida di bagasan. Serep ni roha, ikod dihilala na sida matuhan. Akaparbuay ni haporsyaon dohot pangulaon na sida may tuadopan mo. Unang mangulo di bagasan kesombongan manang gidyang ni roha. Alay toktong patutorma.
rohani saluhut na nang manada basa-basa siyan adupanmu na badiyay. Tuhan nami, jala debatan nami, gudang si Pangidoon nami siyan adupanmu. Say homa ali Tuhan na mamasu-masu hami, molo tung suadong dope, aka nahuparsita hami, ro di bagasan ngulu nami, pasahat may ito akatikinan ng Tuhan. Asala sa buhan yak kaganup keluarga, nang akapartiga-tiga, nang akanang karito di kantor, na di rumah tangga pesongon ina soripada matuhan. Labok, bengit, sabam, moloropiak kahamolo ni ikontoktong manatap tuho hami Tuhan. Songoni nang akaama-ama na marsahala matoktong burju maradopon soripadana. Songoni nang ina burju maradopon akka siadopan na. Saluhut na ali Tuhan namin nang akana tua-tua namin pinasubuhi bongot. Ro tutonga-tonga ni Joromon ala naung lanjut usia nasida. Dang boy bedilakahon si manjoja nasida. Ho matuhatoktong napaingot ton haporsyaon na. Asaw nang daw siyan adupan mo na badiyay. Aka na disabilitas pe Tuhan tangyak konon nami do. Asa toktong ho manatap nasida. Marhiti paradongan. Boy nasida. Mabagihon. Aka silehon-lehon mo. Aka sinadongan nasida ng sahat di bagasan ngulu nasida. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Say paburju makaruas ni Huriam. Mamuji pasangapon ho. Dohot makamuliati ho nakadenggan basam. Nasahat tu bagasan ngulu nasida. Jala toktong boy hami Tuhan. Mangulahon na denggan ho bartul na pinatikon mo. Tuhan nami jala dewata nami. Tangyak konon nami do mardalan madibagasan sa dawion ima pangojak konon ni. Amang parises nami dohot amang parises nami napida siad distrikon. Say dongani matoktong akanaposomi Tuhan. Manugunog akaruas mo asa porsia. Holan tu Tuhan Yesus. Asaw nang magolo gumodang dibagasan ngulu daging na ditanoon. Bangso nami pe Tuhan ramoti dongani. Sa toktong dibagasan hading ganon niuluhon ni presiden nami. Dohot aka-aparat na siyan pusat sa hatu daerah. Atong go di ho matama puji-pujian Tuhan. Jol mana porsia mahami. Molo mulak kami anon. Pasu-pasu hami. Unang paluas sami sa jolo. Di pasu-pasu ho hami Tuhan. Alay pasu-pasu partodion na siyan hoy. Dohot pasu-pasu pardagingon jaloon nami. Siyan adupan mo na badiyay. Mardongaton ho mahami di bagasan ngulu nami. Tangihon jaloroy mapangiduan nami. Sesa jumulo dosa nami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Marede mahita huhut papungo pilihan paduahon.
yakon ma pilihan na tapapungon tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang, hodo harawan ni saluhut silihon-lihon, na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilihon mi, tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni Horiam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dosana dilehoni, kudiri pamanungku, kosano untukuni, rumi saru martaku, upasahat itu Ali Tuhan debata aman yakka hati uron, harawan yakka dengan basa na mauliutus. Mauliati maruhanami tuho, alari papatarho holong ni roha, dohot asin ni roham, marhite sian pangalehonmu, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, gabe jolma homokop hami, huidahami siani, godang ni holong ni roham, dang nahasuhatan bidang na dohok gajang na, dang na tardodo bagasna, jaladang na tardungdung tibona, onpe pujion nami maho, ala di pabicarho barita nauli tuhami, asamangulo hami di bagasan asini roham, saya si maroham, sodangi mahami, lihon todim patiur rohanami, asatorang huidahami habal gaunmu, dohot panodang sian, hoi, say lihon matuhami anakmu, bahin upa ni halo jaon na, ala naung tinaon na hangaluton humokop hami, asa macohot hami mangulahod dosa, asa burju jala daulat hami marroha, pabuwa mauliate ni rohanami, say sungguli mahuriam, asa olo mangalihor rohana, dohot artanabi, bahin silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami, papatar mabarita nauli tuhalak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asa marrongoman na sidaruman na poton, panodang naung bicari, say lehon hiras ni roha tuak kapar barita nauli, asa hatop rawat barita nauli, tuganup huta na ditanoon, say lehon hapistaran, sian ho tuak kapanggongomi, dohot tuak karaja, tuak kasuruan na pinabakina, asa dohot na sida patiurhon dalan ni barita nauli, say pauduk maruhana sida, asa rap hami mangului pareta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lihon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan ta debata, di pasu-pasu jala dewa moti Tuhan debata mahita,
disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasarhon madamena tutod ditabe amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.